Мама, что ты хочешь, ты? Йо, ма субуриш ба. А? Со тховс бизнес давай дагав. Ва. Тиги ва вета. Дуй дийнахь цига муха хӀума ара тарамши. Маьрша ю хӀинца. И? Дахкарца. Бисмилла. Абдумай, давай, вуьйцу сюда. Мухьаммад, иш бойш бара хьуна? Бадруди вовзар хьуна? Бадруди дукха суьрташ ду хьуна соьга. Делла бар. Космос группа пичан. Бакар. Хей, Бакар, кхуза вуй. Назарбек. Да, да, да. Так, шу мича ду беженец? Включите, ча, хаташ, тег должен. Ца вог задавать, я вопрос. Келет мам тёнуш. Сазыр. Келет мам тёнуш. Группа юкъур беш. Ваштыр, маштыр, да? Мастер тяга я. Бадруди. Хара. Омар. Корта дино, да, на ветлир. Цавули дуьхьал уццале тӀамо. Хьавайзар хьо, бай губош лиш. Я советую, вот так будет. Алло, да. Там Шамил буван, да? Шамил, ладно, я. Хамзат, вуй? Бакар, вайнаш бек тӀе хевшдийти? Бакар. Ваштар, маштар. Сайса вайниг лош ву вай. Сайса хьо хӀунда ведда? Чужой среди своих, свои чужие среди их. Свой среди чужих. Омар, о, галала. Галала амаш ватсон. Что-то ненормально, да. А? Гойтур йолуш ю. ЙогӀурна нагойтур ю. ЙогӀурна нагойтур ю кхочун арми. Давай, так. رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. عليه. توكلت. وهو. وهو. رب. رب. العرش العظيم. العرش العظيم. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم. لقد جاءكم. رسول. رسول. من أنفسكم. من أنفسكم. عزيز. عزيز. عليه. عليه. ما عنتم. ما عنتم. حريص. حريص. عليكم. عليكم. بالمؤمنين. بالمؤمنين. رؤوف. رؤوف. رحيم. رحيم. فإن تولوا. فإن تولوا. فقل. فقل. حسبي الله. حسبي الله. لا إله. لا إله. إلا هو. إلا هو. عليه. عليه. توكلت. توكلت. وهو. وهو. رب. رب. العرش العظيم. العرش العظيم. الله أكبر. Хьан оьзда валлар катош, меллаш дан дигит. Тариле даккхача тихо вая. Подъём шу. 1 километр де болуш, цхьа сигарет туллуш. Шиъ де болуш, шиъ туллуш. Шиъ де болуш, кхоъ туллуш. Вуш, кхузахь балеш буй ша деш. Не, миш баби. Алхьамдулиллах. Алтай. Алтай. Машин, трактор, транспорт, вай Ӏандолчу метте йогӀу йохуш ю цхьа гӀирс. Кхаллар, маллар, хӀума йохуш. Дела хьуна кховсу. Жовра ву йогӀур. Жовра. Алхьамдулиллах, Дела дигна дагадиллар да.